Horas madihita salhutna amanginang Horas tes. masuk mahita tu acara parsaurata di Bagasa Bornginon di nama mestahon pesta Ari Hasa Saur nito di Perbadia napa duahon di Bagasa Bodarion. Sadarion tahalaso dope pesta paduahon Hasa Saur nito di Perbadia lam takkas mahaderiota songon naginohan ni todi Perbadia. Sangka Tuhami oton dini debataki didihon matu awon ton dini debataki. Lam hisar mahita marhapor siaon marede mahita sian buku eden nomor 460 sada ayat sada sahat rodi ayat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi Perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sia Sion, si Tuan ni hinadenggan marsinodang debata, say narodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay sonod do didok Jehovah. Use honok kuma aik tu akka na mawas, dohot akka sunge tu na mahiyang. Use honok kuma tututod diku tu pinoparmuna nuaing, jala pasuk-pasukku tu pinoparmu sogot. Jehovah do debata, jala ibana manodangi hita, tabaton hamuma akka pelean pestai, sahat rodi aka taduk nilanggatan. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus
Hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami. Ala di paujak ho huriam di tanoon. Jala ala dohot hami di jauho tusi. Sai suru matodi parbadia tu rohanami. Asa tunghu parhatopot hami ho hanguluan nami. Asa lohot tuho hami marhite hite hapor siaon nasitong. Jala asa totong hu halason hami pasangapon guarmu. Na terpuji rodi saliling nililingna. Amin. Tangihon hamuma patit ni debata sian Yohanes bidu onom ayat 20 sia. Dungi nina Yesus ma mangalusinasida hapor siai hamuma nasinuru ni debata ima ulaon lomo ni rohana ido sahatna atom rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Tato poti madusata
martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hami ro tujolom, huhilala hami, rikot doa sini roham, disaluhut hami halak perdosa. Alani do umbahen nang pasarep kami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhatopot kami, tung na jojot do kami manimbil sian akadalanmu, nabadia sawan biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya julom ala ni dosa nami. Aidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagai dohon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham di hami, marhite-hite panidangon, dohot pahagugon ni todi parbadia, asa tarapul situturo hanami majoho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita situani malim nasongoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni terbaheni bana do panguluhon ro di ujungna akana sadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di Pentakosta paduahon ima natar surat di Kolose bidusada ayat 15 sahat rodi ayat 20 tolu. Ibana dosuman ni debata nasotaridai naparjolo tubuh sianna sanatinopa. Nadiban makincang dohot na ditanoon, natarida dohot na sotaridai, aka habangsa, aka harajaon, aka gonggongan, aka parhuasaon, saluhut na ido ditopa marhite-hite ibana, jala marhapatean tu ibana.
Jala di jolo ni saluhutna do ibana. Jala saluhutna ido hot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagini, ima huriai, ibana do parmulaan, naung parjolo tubuh sian akan namate, asa ibana parjolo lina saluhutna. Ai ditutuhod di batado, naing mamaringanan di bagasan ibana sadok haguguk nai. Laos mahitesian ibana do padenganonna tu dirina saluhut nai. Nang akana ditano, nang akana di benua kinjang, dung di patu padame marhite-hite mudar nasian silang nai. Marhite-hite ibana. Dohot dohamu, akan naholang na jolo, jala paroha musu, marhite-hite akka ulaon hajahaton. Di padengan ibana nuai marhite-hite daging hajol maon nai. Dinamate ibana, lau pacocokon hamu badia jala surakan, jala sosik pisangon, maradopon ibana. Asal manimian hamu ojak, jala hot di bagasan hapor siaon, jala soolo meret sian pakirimon, nabi negemuna di barita nauli, nabi nari tahun tu saluhut natinopa, na ditoru ni langit, au Paulus gabe parhaladoni ido sahatna. Martua do akan atumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin.
Ahatidakon mahaporsyautay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaon di sadok portibion, rap mahitamadok. Ahu porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatudosan, na tumopalangit dohotano. Ahu porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mula mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi alak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tapuji Tuhata marhite kur seksi parpuan.
Dame ni debatana sumurung sia saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Pentakosta mari kita saluhutna. Hatani tu hatta nagabi ojahan di parpunguata ima di parmingguon pesta paduahon parningotan ari hasa saor niton di parbadia manang Pentakoste na paduahon di tikyon ima na tersurat di Evangelium Pesalmen bidu 104 mamuka sian ayat 24 sahatu ayat 35. Pesalmen bidu 104 mamuka sian ayat 24 sahatu ayat 35 tapai hutihu maka manginang ujahama di tonga-tongata songono tersurat disi pakka holongion di jadi-jadian nih debata tung nalan situtudo akka jadi-jadiamu ale Jahoba saluhu nai di pauliho marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadiamu do tanoon tole laut nabalga jalan nalabas disido rumamang akka gulo-gulo na sohabilangan binatang akka namemet rap dohot akka nabalga disido mardalane akka parau tole buaya na jinadihommu asamar meam disi saluhut nasida mangaranap tuho asalehonommu si panganon nasida ditikinabe molo dilehoko di nasida dijopputi nasida molo di patedeko tangamu butongan nasida dinadenggani molo ditabuni hoko bohim holsoam manasida ditaitoma hosanasida monding manasida jalamulak nasida tu orbuk nasida hiat molo ditongosoto dim tartoppa manasida jala di paimbaru hodo rupa ni tanoon sairo di saleleng-leleng nama hamuliaon ni Jahoba marlas ni roha ma Jahoba mida akka jadi-jadianna molo ibana mamereng tanoon jadi humut talma di jama akka dolok jadi martimus ma ede honokku ma Jahoba saleleng dingolukku upalu parhinaloa maau upuji debataku saleleng adong dopeau sai di halomohor rohana manian pikiraku yang guau sai marlas ni rohado au mida Jahoba sai siap manian akka pardosa siat tanoon jala unang adong be akka parjahat puji ma Jahoba ale todiku haleluya ima sahat ni turpukta tuita salut na kamang o tamu kahinanami molo turpuhon ima hatan itu hatta napasingot tuhita pabua sian mulana tuhatta do bonana ibana do nang ujungna ibana do alpa ibana do omega siam mulana tartop panasa na adong langit doho tano doho laut rodi nasa isina sahat tujolma diari paunopon ditop pahita diopuson hosa hangoluan ibana do najumadihon hita ibana na manop panasa na adong tanikmati di portibion jala ibana do na mangubuson hosa hanguluan tujolma songon makhluk yang paling tinggi yang mempunyai akal budi ciptaan yang paling tinggi sude tartopa
alani huasona do, alani habalgaon na do, idaw bayad diajari hita ayat 30 sada, rodi saleleng nileleng na do hamuliaon na. Hasangapon, hamuliaon, hagogoon, rodi saleleng-leleng na do, dang sesaat, dang parsatokinan. Jala padongan yon na pe, saleleng-leleng na do. Pagkaholongin na pe dihita, panarihonon na pe dihita, saleleng-leleng na do. Ala saleleng-leleng na do, pagkaholongin na, panarihonon na, dihita na sa natinopana, dohot akan na pinaradena dihita, ditoppa di tonga-tonga ni Portibion, untuk kita nikmati, dilehod do dihita huaso, untuk menjaga, memelihara, melestarikan, sude natinoppa ni dibata. Ido ubain ditoppa jolmai, tumiru rupana, tudos tu pangalahona, sebagai makhluk yang paling tinggi, mempunyai akal budi, asa dilehod do huaso, mangarajai sude akan natinopana, bukan untuk merusak, bukan untuk dipakai kepentingan diri sendiri, alai saling menjaga, melestarikan, karena Tuhan yang menciptakan, diperlukan untuk kebutuhan setiap orang yang membutuhkannya. Adong pelaut, dakolam marparau di si, mulu menyeberang laut, bisa menghubungkan benua satu dengan yang lain. Ibinado kalak markapal peri, adong markapal laut doho akana asing, adong domusiakan nelayan, marparau di si mga lului deke, asadong lopan ni na membutuhkan. Jadi marguna do sude natinopani di bata. Jala sude natinopani di bata, ima di loas do hita menikmati saleleng di Portibion. Alai dakolam menikmati, menjaga dan melestarikan. Ido padido tung nalan situ tu do akka jadi-jadiammu, alai Jahoba saluhut nai di pauliho marhite-hite hapistaran. Lapatan na adong pe hapistaran ni Portibion, dan adong na menandingi hapistaran nasian di bata. Jala hapistaran nasian ibana do di lehon tuhita jolma. Asa tapake laho mangarajai melestarikan sude akka natinopana, sude akka na adong ditanoon jadi-jadianna, tunggok jadi-jadiammu do tanoon. Adok pe akka para ahli, adong akka nabisuk na boy menentukan hari, tanggal, bulan, tahun, rupani alai na pasti habis suhot nasian tuhatta doi. Jala sude akan namalo di Portibion marharoroan siat tuhatta doi, asa dipake laho mangatur sude akka natinopani di bata. Molo siam mulana marhuaso hatan itu hatta, jadi mahona tiur, gabe tiur matutu dina. Molo borngi songonon ngaholom dang adong mataniari, alat-alat penerang ma bulat doho bitang tong do tuhatta na manopay ima gabe penerang dihita. Jadi sude narikot hobarto pamahena dungo hita marsugo pagi dang apaladong bebulat doho bitang, alai adong ma matahari terbenam saat menyingsingnya pajar, riko doi pakiota di kehidupan sehari-hari. Molo lambotari lam soadong be mataniari lam holom songonima ari tuari, hari berganti hari, alai sude alat penerang baik siang maupun malam sude nai natinoppa di bata ngadi boto tuhattai hobbar turiko na jala ima habalgaon hagogoon huaso ni debata yang tidak tertandingi oleh siapapun. Dangadong namar huaso asing ni tuhatai. Tole lauti na balga jala labas
Di sido rumamang akagulo-gulo na sohabilangan binatang akan namemen rapdohot akan nabalga. Di sido mardalani parau tole buaya jala na jina di homo asamar meam di si. Akahama ka binatang laut na dia sude nai termasuk do aka jadi-jadian ni tangan ni Tuhatta doi ubay majadi. Jala di rok muse patuduhon Tuhatta ido na marhuaso di atas ni saluhut na sida mangaranap tuho asalehonom musi panganon na sida ditiki nabe molo di lehoko di nasida dijoputi nasida molo di patedeko tangamu butongan nasida di nadegani. Jesudedo di sarihon Tuhattai dakolan ngolu ni jolma makhluk ciptaan yang paling tinggi di sarihon di pasu-pasu akan taula di pasu-pasu na mencari nafkah gari bidong na martonga-tonga langit di sarihon de bata di sarihon do sude aporik sude di sarihon do boido marsipangano apalagi mahita jolma jesudedo mangaranap tuibana na punahuaso dohot na jumadihon saluhutna jala di bana do huaso molo ditabuni hokko bohim holsoam manasida ditaito mahosa nasida monding manasida jalamulak nasida tu orbuk nasida hian nangpe Tuhatta na manopa jolmai siambulana baiko mula domuse tu napunasa kembali kepada pencipta alaibana do napunasa ita molo ditongo soton diptar topa manasida jala di pembaruhodo rupani tanoon jala di dok muse di bana do hamuliaon rodi saliling-lilingna marlas ni roha majahoba mida akka jadi-jadianna dong di toppa debata di ida sude macai denggan macai uli doho dolas rohana to dakola kita na menikmati ibana pe pak na makaholongi jadi-jadianna doho do ibana marlas ni roha marnida sude aka pekerjaan perbuatan tangannya yang penuh ajaib molo ibana mamereng tanoon jadi humut talma dijama akadolo jadi martimus ma holan Tuhatta idu na boy songoni molo dibereng tanoon humut talma molo dijama dolok martimus ma molo hita tajama dolok dang martimus dakita na punahuaso Tuhatta ido napatuduhon habal gaonna huasona yang tidak tertandingi oleh siapapun. Jala halak menang jolma na selalu bersyukur, bersuka cita melihat semua ciptaan Tuhan. Dia bangga punya Bapa seperti Tuhan, pencipta alam semesta. Ahado kesaksianna ayat 33 edde honokku majahoba saleleng dingoluku upalo parhinalo maau upuji debata saleleng adong dopeau idona kinendenia kainata SP jala dipangido ibana muse ditangiangna ayat 34 dakolan didok diedehon habal gauni debata saleleng mangulu saleleng adong dope ditanoon sai di halomoh rohana manian pikiraku yang goau sai marlas ni roha doau mida Jahoba moloi tang yang ni sahalak parpesalmen namar panindangion dia dopan di debata sai di halomoh rohana manian pikiraku berarti sude ngoluna ulaonna na sinakapanna na pinikiranna di pagonggopon tu debata pikiraku ulaoku tau pasa ngapumai dungo manang modo mau do di sini hotok tok di lambuki lahoruar masuk pe homa dongaki di si loguni ukap bahal na muli
umur 10 alui. Jadi sudah nani ulana, nani sakapanna, tung so majadi di rohana, na pinikiranna, so jolo di pagonggopon tutuhani, jalai koniman yan, so nido nakita, so natinopan ni dibata, say di halomo rohana, kata na huruf besar menunjuk kepada Tuhan, nian pikiraku. Unang gabi maralo na tapikiri itu lo moni rohani itu hatta. Ay dada pikiraku pikiran muna, dada dalam muna akadalaku. Ay nina Jehovah do. Yesaya 55 ayat 8. Jadi ikon dalan pikiran ni di batama na ikon si ihut tonota ido na dumenggan. Toktong tutu na denggad do pabain ni di bataku. Alay berbeda do. Molo di luar Tuhan, molo di luar lo moni rohani Tuhan, berarti siula dosa, siula najat, ayat 35 maditur pohon, bohado ujungna, say siap manian akapar dosa, siat tanoon, jalau nangadong be akapar jahat, puji ma Jehovah aleton diku, haleluya nina. Alangam tak kasih di bukwet de toluanam sada nadenggas si tutudo ahado didok di siak kamanginang ayat 4 martumbur peparjahat di atas tanoon sobokon duhud dang miani atong topu madi siapon ho saluhud nai alai hodo manuktong ho nasun timbuli Tuhan tado na manoktong nasun timbuli alai berbeda do partigor na mangolo di lomoni rohani tu hatta ayak pitunai martumbur do partikor tudo sombagoti martunas do nasida songon hau aresi nasida nasinuan di bagas coroi dona marbunga di alamanai ima molo partigor marbunga-bunga alai berbeda do parjahat topudo siapono ise maniapon Jehovah marhite huasona aladang di halomoho di bata dalanna doho pikiranna odo peringatan tuhita jol masongon na tinopan di bata masing-masing menerima akibat dari setiap perbuatan baik pun atau buruk pun asa mangolu marpangoloion jolmai saluhu na di portibion di bagasam biar mida tuhatai aladang adong nabuni dia dopan itu hata suderu di boto jalalaus ido nata peringati di hari Pentakosta roh Tuhan selalu bersama-sama dengan orang yang dia kasihi. Todi ni debata maringat dohotita akka nania sianna. Ikut todina sia debata. Dak todina asing, dang na todion, dak todina hodar. Sada do tondi, todi hasitongan, narosian debata, ditongos di bagasan anak na Yesus. Songoto na ni Jesus tu sisianna unang mabiar hamu suruok kudo sikat tutod di parbadia maddongani hamu nina jadi luas do tidak terbatas ima molo paddonganion ni todi pekerjaan Roh Kudus penghibur hati yang sedih Roh Kudus memberi kekuatan kepada orang lemah Roh Kudus menyertai setiap perjalanan hidup kita. Roh Kudus mengajari kita mengatakan setiap kebenaran.
termasuk madok sidohonota au disuruh hita madok kata nasihat tuhata baik na mangapuli baik na adong si halaconon dakuboto madok kata marhata-hata dohuboto ninna dang boy gait dang boy niang tod dinito hatta do mangajari hita makatahon nanaing sidohonota apalagi di tonga-tonga ni punguan diakan na porsea kurang dosongoni umalo makatai di aka makatai biasa-biasa alay mo disuruh madokata di punguan unang mau danghau siya duma imana do na somaw dang ibe jay sudido hita marguru ajar honon nito di ido to hita asatabo to makatahon dia nanay si hatahonota ido pangulaon ni toddi dohot parbue ni toddi nasian tuhata iko benar-benar toddi nasiat tuhata unang nasiap portibion toddi naro siang gijang do namangodiho kita toddi pangodianon na sinuru di debata di bagasan anak na Yesus ido na patauhon nang sisean ni Tuhan Yesus na satia na sida pay maimahon baga-baga tod di porbadia na ni baga-bagahon ni Tuhan ta Yesus songo guru di nasida say mamuji marende pasangap di bata nasida di Jerusalem tohoma songgop matod di itu nasida songgop di patau manasida makatahon nasa si hatahonon nasida ido pangulaw ni toddi jalahita pe hobbardo tubuk kwede opak dua opat suara ni toddi ni tuhatai jot di laosi ditulak hoi sai tanda jiamu pauba roham dapot to tuhamu si sesa dosam jadi unak tatulak alai Roma tondi parbadia ikonido sai taidehon sai songgo pihamion ale tondi parbadia akai deha saur nito di parbadia ima sai tapai hutihu taidehon ajar honon ni ido tu hita dia ulah honota dia hata honota disude do hita dia jari asa tahangoluhon porsea dakola dihatahon alai benar-benar mangido pehita si pangido otta di tangiang to di ido na mangula mangajari ahan naik tapangido tu debata amai to di ido na mangajari jadi dang adong na boy menghindar rasa unang disuruh martangiang disada punguar rupani lima belgari pangulaon ni to di parbadia ido nata peringati ganuk di hasa saur ni tod di parbadia saur do ibana tuhita dakkolan di hari Pentakosta alai tahangoluhom ma saur do tod di parbadia manggohi manonggopi hita siya nakaari na salpu sahat tutikyon marsogot hoddo rodi sa leleng-leleng na unang mabiar hita alay pos marohata manoktong dotod din itu hatta mangula marhuaso roh Tuhan selalu bekerja di dalam kita asal kita mau memohon meminta dengan segenap hati roh Tuhan akan selalu beserta kita ima hatan itu hatta na mangalehon gogo na patoguhor roh hatta mandalani ari-ari ningoluta tujuluano tuhatta ma dijuluta mangiri-ngiri kita mangula matodina nang mangajari hita disude akka ulauta namaragami amin martangiang mahita mauliate dihatam ale Jahoba di bata amanami hupang idohami matuho mangula matodim tod di parbadia di roha nang pikiran nami asa margogo hami makangoluhon hatam dadaholam mga tusi alay gohi hami marhite tondim asa dipatau diajari ham laho mangulahon na taulomo ni roham jala makatahon dia nanay sihatahonon nami laho masakapi dia dolomo ni roham
Jala ahana hupikiri hami, patongom matuhami, lau siulahonon nami, mangula matodimi, asaw nang manimbil hami, siya lomo ni roha, alay pikiran nami ulaw nami, ikon, tau pasanga pomay, mulo tuhohu pagonggopok kami, ima pos ni roha nami, marhapos at tuho, marsigat tung tuho ali Tuhan, jala porsia dohami di baga-baga, saordo to dimi tuhami, dakolat ditiki, songgo to dimi ujui, tuaka sisiamu, di Pentakosta di Jerusalem. Alay, manurusi do isahat tutikion, hotro di saliling-liling na, diaka na porsea diho, imanapapos rohanami, di patau, di pargugoi, diapuli, didongani, diiring-iring to dimi dohami, ganupari, madalani aka ari-ari ning ulunami. Atong ale Tuhan, paposrohan nami, unang mabiar, lomos humor ditami, laho madalani ari-ari ning ulunami, tujo luanon, rap doho tami, dibagasat to dimi ale Tuhan. Lejahuba de bata amanami, tuho mahupasahatami, nang saluhut na ruas ni huriam, namarpumu di bagasan tikyon, naung tumangihon hatam, pauratom may tuhami saluhut na, asaw nang mago siya kami, nahubigi hami, alay miyam mahatami sa liling-liling na, pargugoy hami mga ramoton, asadong buhal nami, mandalani ari-ari ning ulo nami. Ruas ni huriam na suboy rap dohot tami, marsaor dohot to ditikyon, mulutong ditungan ibagas na bepe na sida, marparsaoran, rap dohot keluarga, pasu-pasu, ramoti, dongani nang nasida. Nang sabor nginopya le Tuhan, sa dihom mangulo nami, jagay, ramoti hami, di na mga lapgogo hami siya ko, asa tarsunggul diari marsogod, di bagasang gogo na imbaru, laho, manguluti ari-ari ning ulo nami. Suang songoni hami saluhut na, ruas ni huriam, parhaladom, na adong dito nga ni ganup bagas nami be, jagay hami, nang ditiki haruar siya to nga ni bagas nami be, ho mamadjoluan nilak ka nami, padaw maras siya kami, jalaleho di hami hahipason ni daging ng partodion, padaw segala wabas sakit penyakit na mengganggu hahipason nami, tuho mahupasahat tami, alahodo na punahami, asaho matuhan na manjamoton, manjagay, mga lehon hahipason na sikop di hami saluhut na. Atong aleja hubad bata amanami, dongani hami sahat rodi na mulak, siya ni ngananon, bagas soromon, dung sipul parpungan nami. Ho mamanaruho kami, di bagas sa pangaramotiom mo, tuganup bagas nami be, sahat di bagas alas ni roha, manggolom hatami. Marsomba hami Tuhan, di akadosa pangalawsyon nami, saysesa ali Tuhan, asa tamahami di julom. Uloy pangidon namion, nahusombaho kami, di bagasang goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tajakom mahata ni Tuhata, tapuji Tuhata siam bukwende, nomor 100 ayat sada doho uduna, lafsta pasahat pelia sada asada be, doho pelia 2 na marboho tu ulaun keadilan, perdamaian, keutuhan, ciptaan HKBP.
tay dehon ayak tolu hut tita jongjong. Toni pangapuli sabna umuli di siseyani Tuhan Yesus Kristus Romaho Paulus tolonglah kami dinalah tu surga marhumul pamona sahatun nasona. Tatangyak koma peleata tua dopani di bata martangyang mahita ale di bata amanami na di banua gija hodo haroroan ni saluhud sileho-leho na denggan dohod na sauli basa na mauliutus upasatami masia na nileho mito hami pelean nami tuho say jalo may gabiwap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami peleanon patimbulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite tondim asalam hutanda hami godang ni sileho-leho mito hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaos songon na di banua gijang, lehom matu hami sadarion hangolua siapari, se sama dosa nami songo panisa nami di dosa ni donga namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian de bata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Disondakon Tuhan de bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de bata ma bohina tuho. Jala di pasaor hom madamena tutodim. Tujolo mahida saluhutna parhalado namarhobas di budarion dohot amang uluan. Tuhita saluhutna ruasnya tuhata nahina holongan
di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus di so kami padita amang inang situata na makobasi di parpungwata di hasasaurni to di porbadia manang Pentakosta na paduahon hami dohod pemandu lagu, pemain musik, multimedia, pasahaton. Selamat Pentakosta ma dihita saluhuna. Selamat Pentakosta. Tuhan Yesus memberkati. Horas.